Khristu sungah kong it thuzui u le naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 17 a tang 1 pan 6na ciang i sim hi. Tuni Lai Siangtho in ah midangte mawhna sungah a tunte i hih loh nading, ze-etna piangsakte i hih loh nading le khat le khat itna tawh thu kihilh in ah mawhmaina kipiate i hih nading, Pasian tungah upna muanna tawh na semte i hih nadingin ah thu hong hilh hi. Eite mihing i hih mah bangin ah ze-etna tawh i kipelh thei kei hi. Tua ze-etnate in ah eite mawhna sung hong tun thei hi. Ci le sa deihnate hang ahi zongin ah, sum le pai deihluatnate hangin ah ahi zongin ah ze-etnate i thuak hi. Ze-etnate pen om mah ding hi a, ahi zongin ah tua ze-etna in ah mawhna sung hong tun loh nading i kikep ding pen eite khat ciat i vaipuak ahi hi. Tua ahih manin ah i thungetna, Topa hong hilh thungetna sungah khemna hong thuaksak loin hoih lohnate pan hong enkhia in ci-in ah thu i ngen hi. Tua bek tham loin ah kicing kisik kik thungetna ah mawhna le mawh theihna lampite pelin bawlpha ning ci-in kiciam hi ci-in zong thu i ngen hi. Bang hang hiam cih leh mawhna in ah eite Pasian tawh hong kikhensak a, Pasian tawh hong kigamlasak hi. Tua bek tham loin ah eite mawhna i bawlna in ah midangte pukna zong suak thei hi. Tua manin ah tuni-in ah Topa in ah hih naupang no khat peuh mawhna a bawlsak, mawhna sung a tungsak mi in ah a ngawngah an gawina suang khih in tuipi thuk sungah kipai leh amah ading hoih zaw ding hi ci-in ah Topa in ah gen hi. Midang khat mawhna sungah a tun nading hilh in ah lam i lak leh tua mipa in ah midangte tua mah bangin ah hilh in ah lam lak ding ahih manin ah tua khelhna pen bei thei nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah eite nu mun pa mun a om mite, makai mun a om mite, biakna nasemte, tua bek tham loin ah mite adingin ah ci bang al ding le khuavak bangah a tang dingin ah a kiseh ei Khristian mimal khat ciatte in ah hih thu pen i lungngaih ding le i nuntakpih dingin ah thupi mahmah khat ahi hi ci-in ah eite in ah i phawk hi. Ci-in ah tuni-in ah Topa in ah na sanggampa in ah mawhna a bawl leh thu hilh inla, a kisik leh ama mawhna na maisak in ci-in ah a gen hi. Midangte mawhna, midangte in ah mawhna a bawl leh gen in ah thu hilh ding cih pen a baih hi lo hi. Bang hang hiam cih leh ei le ei mahmah mawh nei mi i hih lam kithei i hih manin ah mi thu hilh ding cih pen a haksa mahmah thu khat ahi hi. Ahi zongin ah tuni-in ah Topa in ah khat le khat thu i kihilh ding, i kimaisak ding hong deih hi. Gentehna in ah a cina ngei siavuan khat in ah cinate damsak thei lo tuan lo hi. Tua khit tak ciangin ah hih letama siam inn lamlam khat in ah zong amah in ah ama om nading inn hoih a neih lian loh hangin ah midangte adingin ah inn hoih lam thei lo ding hi, kici thei tuan lo hi. Tua mah bangin ah mawhna a bawl thei, khelhna a nei i nu i pate in ah zong a tate thu hilh thei lo ding cih bang om tuan lo hi. Tua ahih manin ah khial mite, mawhna a bawl mite thu i hilh ding mah hi a, ahi zongin ah eite in ah maisakna, itna, deihsakna tawh thu i kihilh ding ahi hi. Tua in ah kikhelna piangsak hi ci-in ah i phawk hi. Hih bangin ah sepna pen haksa mahmah hi. Ahi zongin ah bangbang ahi zongin ah eite in ah i sep theih zah in ah i sep ding ahi hi. A om laiteng Topa a peuh leng Topa in ah hong sepsak ding hi cih eite in ah i phawk ding ahi hi. Tuni nungzuipi khat in ah ka upna hong khangsak in ci-in ah Topa kiangah ngen hi. Ahi zong Topa in ah a upna khangsak loin ah an kamtang cia upna nei lecin ci-in ah thu na hilh hi. Eite nisim nuntakna sungah i neih upna in ah bangzah ta in neu mah ta se leh, an kamtang cia upna hi mah ta se leh, eite Pasian kiangah i neih upna tawh zuan peuh lehang Pasian in ah eite hong sepsak ding hi, hong gualzawhpih ding hi cih upna tawh i nisim nuntaknate ah thala in ah kalsuan ni.